Kublai sebuni phi perlok boro te jing mentip nakaliang jongka jing penrung kam sipai. Kan ni kalau jing mentip baro itu kibala register kibala apply ya ke kam Indian Army Agnivir mo. Kan ni kalau jing mentip ya baro kisama kibala dep ban register online haka website jongka join Indian Army da benta kajing penrung kam haka join Indian Army Agnivir. Kajing ai jing hikai kebaya day batka physical batka written exam 18 jon penlong da ke office jongka Deputy Commissioner East Khasiil District Shillong. Halor kane baru kisama ki baradep ban apply ya ka Agnivir lakarpat ban register LAD da kaba wanmi hakamra live pakat kendai shwa jongka katan terik me. Dalam tak itu ki bala apply ya ka Indian Army Agnivir. Bisa ada ban apply ada register account ya kani kan kan ai jing kai dalam tak jong pi kumdo pinto ki exam badeki physical test ki jong pi te kan ni jing kai ki sapanlong hapo jongka Deputy Commissioner East Khasiil hapo Shillong. Halor kan ni dalam tak itu ki samla ki ba ada apply ki haban wan register biang sajisin. Nomor pila ada ban apply pila ada register ta nota pi haban wan penrung kerteng biang pi haban wan register biang lade hapo jongka Deputy Commissioner jongka East Khasiil District hapo Shillong ki haban wan mi tu kapor haka shwa jongka katan terik jong u mentau benai. Haka room kaba lais pakat kendai mo kan mau kan ni kidi jing mentep nam ta itu ki bala penrung kam sipai mo jongka Indian Army Agnivir takini jing mentep kublai sibun.